Час ВНД. Внеурочная деятельность. Предмет литература ааҕыыта. Үлэ көрүҥэ бырайыак. Бу үөрэнээччи метапредметнай үөрүйэхтэрин сатабылларын уонна функциональнай грамотностарын сайыннарыыга үлэ сорудах. Тема литература ааҕыыта предметтэн темата материалбыт уустук үллэрии, үлэ көрүҥэ бырайыак, бу бырайыагы толорорго туох тэрил нааданый? Так, Paint программа наада. Ити ноутбукка бэйэтигэр турар буолааччы, суох буоллаҕына туруораҕыт. Планшет наада, уруһуйдуур планшет, электронный ручкалаах уонна видео устар программа Фистон. Фистон. Телефонунан оҥоро сатаабаппыт, быһы именно ноутбукка үлэлииргэ үөрэтэбин оҕолору. Ол иһин телефонунан InShot эбэтэр CapCut оҥоруохпут диэн санааман, биһиги проекторбыт билигин ноутбугунан оҥоһуллар буолаллар. Ноутбукка үлэлииргэ үөрэтэбин. Болҕомтоҕутугар махтал. Бу тэрил барыта баар буоллаҕына, саҕалыахпыт. Ноутбук наада. Онно суруйуохха аан бастакы сүрүн дьиҥинэн ирдэбилбит ноутбук. Ол кэнниттэн бу программалар наадалар. Paint, планшет для рисования, программа для записи видео. Предмеппит литература ааҕыыта, ол онно уустук үлэлиирин остуоруйаны үөрэтэргэ бу маннык бырайыак оҥоробут.